ziín asé Arkanor zobinor mazé lorai lorai Mogore marer, tarár beca beci dilottú cúkuriya, Allaye ítarare hefazot gorouk. Éçe bútore hodún ayaci goríbolla dhoóñr dhoóñr nam loiyóre boi táikke de yá, ítarare Allaye hedayot douk. ARSA tonzim ibá honíkkar bafor dinna tonzim noó, bái báiye hotá bicí kiliyaror sáte hoiyé. Eçé ehón ARSAr peparor mazé hotá hoibólla hodún kinna gulam ókkol raikkó. Zibáttu niki nizor nolej nái, ar zonottú Ruáingga hotáre buzái luwa foré dé manúic ín ehón politikel gorér. Arekkán hotá roigiyé goi, eçé ziín gundagiri gorédde asé yá, ARSA tonzimor bútore bála bicí asé uá, dui ekzon ziíne gundagiri gorér, ítara bizines gorédde uá. Koumor amanot loiyóre baár decór mazé bizines gorédde. Zana asé uá. Añára saái táikki di, saái táikki di. Koumoré zanai nodidde uá. Kiyólla añára honó ARSA tonzimor ulda hoóidde noó. Yar age Abu Anis tara goloti goijjé. Íte naibe amir accíl. Ítare dura mariyóre ARSAr commander in chief zibáye niki Ruáingga koumoré maradde mora cíkaiyé. Íba ede asé goloti goijjé dé yíanolla íbare ki goijjé uá? Duniyair muúntu oinno oinno ziín niki commander ókkol goloti goríbou, zeñttór óibo goi, íbare sáza diya zaibou hone hoóilde? Amir sábe hoóilde, Abu Ammar Jununiye hoóilde uá. Toi yá ziíne zubanottú loiyóre hoóra, te asóle sóiyi hoór uá. Gunda awaz, gundar awaz. Éi, tui hon lei? Larái gorédde Mog loi, jihad gorédde hodúne né, hodúne pawar kut goríyore hoóde aññí gorídde. Thaime thaime zai larái cánti óigiloi, bái entaiyén duk tuk failuwa, íinoré elacor honókkán giyódde nolowa. Ó nam tuaibólla bidiyó mazé aiyóre, añára eén goríyum, añára uán goríyum. Lekin larái gorédde hodún uá, larái gorédde sóiyi gúne. Ar hodún nam tuaibólla bidiyó mazé ai, añára eén goríyum, añára uán goríyum. Ar hodún eçé neillíya, duaggúa neillíya. Dahá zadde fet biyarimma hodúna, ze niki ARSA hoóde íba ki, ARSAye ki háa de, ARSAye ki gorédde, ARSA kiyólla uiththé de yían buzáibolla fundóra farar manúic loi zaiyóre taré buzái diya foittó. Éilla éilla manúic, gom manúic nofadde, éilla éilla manúic hodún anái thiañ di. ARSAr zimmadari adai goríbolla bóle. Oçáin, zormo sóiyi asé né, ettiyar háttua misá gobado dinoré hoóidde gom munor no. Zormo sóiyi asé né, besa kina hoóddiya, lalos goríya, hodúniya. Bizines gorór goró na, koumor amanot loiyóre. Ín koumor amanot zeçíyalla dil, éçe ena estemal óibo de. Mujahéd ókkolór hédmotolla, mujahéd ókkolé háibolla, mujahéd ókkolé dabai gorí faribólla, ziín cóhid óigiyói ítarar yadgari goríbolla. Yade bana aññí zimmadar de foriso dibolla ze hórkot gorór, ar zonor funda fua banor. Ze zendilla ar zonor éilla tháar uá. Bizines goródde ehón, bizines. Ei bizines goró ókkol. Kilip yián uribó de hoói fari añárgán. Oçáin. Bank balance nizor ziín asé íin loi goró na. Koumor amanot loiyóre kiyólla girós kuwalollí. Fúnonné, fúnonné tuáñra, fúnonné dui ekzon ziíne goloti goróra. Ar hodún gulamor nosól ókkola, ebbere deikké fán goríyoré, sirif folonar nam, folona, folonaye gorédde Arkanot, folonaye gorédde. Zibáttu niki nizor Foribaror ikká kiyal óibo, fura koumor mosolaré nizor foribaror uore estemal goríbo. Í honódin koume dahái nodi no táibo yián. Aijjó dahái diyé hoçé, dahái diyé hoçé. 9000 kilomithar dure boói tákiyoré ar zagattú hók hotá hoódde ítare dómki dibolla koumor thiañ di gunda dóri faille, tuáñra niki koumor hók bisar goródde, koum. ARSA zindabad, sóir uore asé de ítara zindabad, ítarare Allaye hefazot gorouk. Abu Ammar zindabad. Ziín batel asó, Abu Ammaror nam dóriyoré bútottu kurór, tuáñrare Allaye hedayet douk, noóile hálak gorí felouk. Buzónne? Ei sit biyaraimma ókkol. Sit hoçé fade? Zobin nái ekkorá, kurusilla thanathani gorór. Óne, kurusi hoçé, hoçé uagraita kurusi? Nizor ekkán meçi nái? Fúnonne, hello? Fet biyaraimma ziín niki asó sa, e ARSAr fefaror mazé noiya natina ki ki uldhé addi addi sa hoódduwa. Giyar histori hoóde. Dec azad óile hondilla histori ókkol, hondilla kanun bonibo de híinoré tuli dórodde hodún gulamor nosol naiya. Íin hono hákiki íte íin zane de noó, íte mojbur. 200 thiañr bazar gorí dile mottor, einla ekkán gai yián hoilé íte gaibó. Hoó hoóde decór hoóde raza bodolilé hoóde, kanun hoóde endilla ó, gulamor fua gulam. Tor bafe yó elom no foré, tui yó elom no foros. Yián mani ki hoi faros né? Zibáye kanun, rul kaida kanun banaiyé fura koumor Arkanottú basi basi zibá zelaikká yían mazé dil de, éntu tuáñra lariyóre, íbaré te hammán gorí diyó. Zibáye koumor hamoré zuitte íbaré de theliyóre hammán gorí dila, ziíne goijjó óriya. Aijjó nam ainní hoçé aná zaibou duwa muúntu. Tóile tuáñra ki hoór, 200 thiañ bazar loi hoóde kanun hoóde táke né ki, eggúa bailá hoóde areggúar giyar uar. Areggúa de íba zibá muúntu anór, muúntu aiyér zibá hár bidiyó mazé íba de honó leis sóddo nái. Íba eggúa moidanor mazé mehénnot goríbou de manúic, íba duniyair agagura, polothíks óite, siyasot óite, hoóde folonaye gosái diyé de hoóde bútottu blekmel goródde né. Ei, ezzone zodi guñça dec hókumot gorí faittó, uzir, nazir, folona, dosona, íin noláitou, begairotor fuain siyasot de nái turattu. Ziíne hoóra, íinoré juab didde. Ek thiañ tinnúa háñttua misá gobá dódde íinoré hoóidde. Zibá Arkanor mosóla asé, oinno decór ziín kanun loiyóre tuáñra fit goróra, tuáñra dánnuwa fonna foijjó de dui ek kelas uwa nizor thiañ di fori no fare, etolla elómor mazé siyasot hom fawa. Kiyólla siyasot ítar buniyad táa foribó, ítar asas, ítar hándanottú siyasot goijjíl né íin táa foribó. Lesirar fuain hodún aiyóre siyasot goróddiya. Kiyólla goródde? Hoçé Arkan hoçé, añára hoçé, Arkan hoçé, añára hontú awaz didde? Siyasot goródde. Mane, íin Arkan zodi hókumot kayem óito, zimmadar ókkol lara zaito duwa. Yá zimmadar hontú? Añár bái óibo de. Añár bái. Añár mamu óibo de, añár mamu, añár mamu. Añár sasa óibo de, añár sasa. Añár baf, añár baf óibo de. Añár durór rictattú óibo de. Ó kanun bodolto hoilé, bodola foillé, añár sasa, añár bái, añár baf, añár sasa, añár zeça, añár mohór, añár sasahór, íin óibo de né ki? Íin goré de né? Ei begairotor fuain, ziíne buzái dóre íinoré hoóidde. Íin óde né? Ettorfiya gorí koumor amanot loi bizinis gorór. Iín zalla fít no, te gorom no óiyo, hotá hoóidde iín zodi zalla fíto, ze iín no gorór, íte no matibá wa, ze iín gorór, no gorór dóite gile no, gorór dóite gile tottú hámaká zola foribó, hámaká zola foribó, hámaká tottú hún ziín gandó ói giyé goi, iín hámaká tuttura foribó. Yián hañdót loiyóre foóñsai do, zeçé loiza foré eçé loizo. Zeçé no foóñsar eçé foóñsai do. Duniyare deháiba de ekkán statement, beci no, lamba no, baiththá gorí ekkán statement lekíba. Yiánor mazé hoitó saiba de ki, Añára añárar decót cúndor gorí nirafotta loi izzot sáte añára zaibolla sai. Tóile yián óilde añárar Adi Usóm bái borador íbar aros. Te híba hoitó hoiyé añáre, añí hoóir endilla gorí. Te fottíke báiyainde, incáallah, gour gorí fúniba, faille fottí zaga share goríba, zeén fottí Rohingyaye fúni faro fán. Tóile yián óilde ki, añára nirafotta loi sóiyi gorí zaito saidde yián óilde ki, age fortom añárar Háfez Ataullare añárar hañsé, Rohingyar hañsé sári diya foribó. Nirafotta loi híbar zagat híba zai fara foribó. Íba óde Arkanor mazé gúli fara foribó. Híyar fore hoibá de añára militarir átot zaito no sai, añára Mog bagir terrorist átot zaito no sai. Mog bagire híba terrorist party, íba honó dec azad goijjé de party no, íba honó hókumot party no. Añára honó ekká partyr átot zaito no sai. Añára zibá niki ehón asé, añáralla ziín niki ham gorér, añáralla ziín difa gorér, ítarar átot añára cúndor nirafotta loi zaito sai. Zatisonghor UN-or fous loiyóre, añárar ARSA-r party loiyóre, añára beggín loiyóre, añára nirafotta gorí, añára cánti gorí, añárar decót añára wafes zaibolla sai. Añára Mog bagir átot zoiya no, militarir átot zoiya no. Toi añárar córot óilde eddúr cúndor gorí, faille tuáñra fura duniyaiye añáráre saáijjo goró, modot goró, hédayot goró. Hána no dile no do, kintu añárar torfótti añáráre kessú tuáñra saáijjo modot goríba, añára zeén decót zai fari fán, héndilla añáráre kessú manúicoré training diyóre banaiyóre, héndilla añárar dec añára sóli fari fán gorí, añárar right añára fai fán gorí, héndilla gorí añáráre do tuáñra cúndor gorí. Añára fura duniyaittú yián aros ekkán hoiyóre, ekkán bála gorí statement lekíba cúndor gorí báiyain, buijjó niya? Eddúr óilde hotá. Fottíke báiyainde dua goríba, incáallah, zeén 30 tarík boiçókor mazé bála Rohingyalla buli ekkán notija bair óiye gorí, fottí zedún Rohingya asé, eddúr cúndor gorí statement lekíba, híyar fore faille añára Rohingyara ARSA-r border dóriba, Bormar Myanmar lainor border no dóriba. Yián fottíkor hañsé aros. Báiyain saiyó, Bormar border no dóriba, zeçé híyate Bormar border no dóriba. Ó Rohingya zati báiyain, añárar